Shoba lebekakatfuka uchazele inkantolo mayelana nebudlelwane bakhe naTshegofatso Pule. Utshele inkantolo lephakeme yaseJozi kutsi bebahlela kutalwa kwemntfwanabo. Uchaze kutfuka kwakhe ngalesikhatsi Pule atsi ukhona muntfu lomgibelise emotini yakhe. Ukuphikile kutsi uke wakhuluma nalona lowabulala Pule Mzikayise Malepane. Shoba utsi akamange akhone kubona kutsi ngubani bekashayela lemoto, kepha wacabanga kutsi Pule angahle abe amati lo muntfu. Not necessarily. I think I got a little comfortable as we were walking out, and she went straight to the car, to the front passenger side. The guy opened the window, and she interacted with him. The guy responded, and she got in. She said a goodbye, and she got into the car, into the front seat. Umtimba waPule lebekakhulelwe watfola ulenga esihlahleni. Malepane utfule ubufakazi achaza kutsi Shoba wahlela kufa kwakhe kutsi kubukeke ngatsi utibulele. Shoba uchubekile nokuphika kubandzakanyeka kwakhe kuleli cala. Utshele inkantolo kutsi akamange aye emngcwabeni waPule ngenca yekusabiswa. I was threatened or warned to not come to the funeral by several people. People in my circles, I got a text from, I think, the brother as well. Shoba utawubuyela kusasa ebhokisini kuyohlatshwa ngemibuto.